pila man mo kabuok. Daghan na kayo niya diha. 1, 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sus, ginoo ko ning sila mangdulog mangyod. Kamu karon. Oh, lisod na mo diha. Di na magkakuan si si Adam. Grayson. Unsa naman ang ginawa ni Adam oh. 1. Tuway kay si Adam. Tuway kay si Adam lang. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napay isa ka iro. Saan naman to ni?